Swastiastu. Inggih, sané mangkin Ibu jagi nlatarang indik angga Ibué dumun. Wastan Ibu Bu Luh Fibriantini, S.Pd. Sané mangkin jagi ngajahin alit-alité indik wacana sosial. Puniki wénten ring KD 3.5. Inggih punika mengaplikasikan dan menanggapi wacana percakapan berbagai masalah sosial dari berbagai media informasi. Selanturnyané menunjukkan solusi dari permasalahan sosial. Indikatornyané menentukan jenis-jenis masalah sosial. Ping kalih mengemukakan contoh wacana sosial dari berbagai media. Selanturnyané tujuan pepelajahan. Setelah mengamati, menggali informasi, dan berdiskusi, peserta didik dapat, kapertama, nentuang jenis-jenis masalah sosial. Kaping kalih, mengemukakan contoh wacana masalah sosial dari berbagai media. Setelah berdiskusi dan berlatih, peserta didik dapat menunjukkan solusi dari permasalahan sosial. Selanturnyané wirasan wacana, teges wacana inggih punika wangun basa sané pinih jangkep lan paripurna. Selanturnyané soroh wacana. Kapertama wénten wacana tutur, kaping kalih wénten wacana tutur mingkalihan, kaping tiga wénten wacana sasuratan. Inggih wantah asapunika sané prasida Ibu sobihang ring rahina sané becik puniki, yéning wénten atur Ibu sané nénten manut ring arsa, Ibu nglungsur geng rena pangampura. Puputang Ibu antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.